Mangké bébék makena kanang kaman kekalih. Nah, adén-adén makejang, makejang nyai. Jani melah péng-péngan kuping nyai apa datu? Mapan luir érang ri tuas ida tuan ka kaya mati. Duaning érang kayun Ida Tasuna. Lah, énak mangkin pepada numuju ka parikanan sétra pemajangan. Di parayang ida sih, sira Hyang Birawi. Nah, jani ngiring Ida Tasuna ka sétra Gandamayu, ngasika ring Ida Hyang Betara. Lemah kana kasidan, maka sedana, anggra bakat ikanan jagat madarsa pura iki. Apan Ida nguugang jagat madarsa pura. Lemah kana kasidan, sira lami meduanda, pinaka ratun ikanan madarsa pura. Mangda sida Ida Tasuna dadi ratu di madarsa pura. Dia parang kita bersama. Arep nama parang mainan paduka. Dengan tembel nyai, ngiring apa sih? Naik wantah airing itu malah. Yukti-yukti kita sisian sira Japawati. Yan mangkana, mrene, mrene, peparang lawan. Bah! Loh, enak presisi bersama. Loh, pepadang kita angruh kanan kita. Palungguh kita bersama pepadang angustuti Sri Hyang Birawi. Waduh. semeton tangkil wali. Pangaksamaning ingsun ri Paduka Betara. Kasama kena yayatiki manusan singgih Paduka Betari. Sira Diah Jambawati Dorotoane pedek menangkil. Yata mapanana piparaya inaturaken de singgih Paduka Betara, aminta sih maka panugrahan singgih Paduka Hyang. Apa, apa, apa? Ida aminta sih wara nugraha. Mabener yukti satepung pinarayuta tanana singsal mapan kebiah parat dukita marikanang cenanan sira pedekan manusan singgih Paduka Betara. Jambawati. Mangke lainak wakaken kalingan kemaku. Yan Ida Rama Sang Hyang aweh panugrahan kalawan. Apa boya kita? Sida wangaturaken. Pinaka sarining padaksinan, rikalaning kita sampun paweh panugrahan. Sida. Paduka Betari, yantoning mangkana, yen menawa sing ngandika, ulun piparaya arep anaturaken ikanang padaksinan, maka sedana jenanan ikanang wangarari ri sajeroning garba arep pinaturaken lawan singgih Paduka Betari. Jambawati. Liwat peningang kandel luwih saturan. Putraya mangke sira ibunda, paweh panugrahan kalawan. Mangke enak. Bunga laken kanang sabda bayu lawan kanang ida. Wah, yan mangkana lah enak pada tulusaken sing ngandika lawaning ulun ketekening sisyaning ulun prasama. Tulusaken singgih Paduka Betari. kerasa. Wantian rumasa gineseng dening para mapala geseng maka raga sariran sira Wirata. Sira Diah Jambawan. Singgih. Waduh, kepadari, yén mangkiné sumucuk maka manugrahaning anika, antian rumasa sidi mani marikanan anta werdaya, sira Jambawati luwih kayu. Jambawati! Ayo, bukti kelanikan kemayu. Lisan kuning dan paweh panugrahan kalawan. Enak kuyuk kita senaturan, enak salining penaksinan. Anu ikang sadéla manusan singgih padu betara, maka cedangan ikanang wong raris jeroning karpa, pinaka pedaksinaning ulun. Sadéla, sadéla, yan koning mangkana, lah enak pada, alungguh singgih padu kumarikanan. Yan koning mangkana mangke sira ipun. Upaya alungguh merungkung kenangkané. Wonten sing nglimpang sadaya. Mangkenane. Yang Ratu. Aja nunani prayatna pakita. Kok kapan titiang prayatna, Ratu? Nanak sisianku bersama pakita. Nah, adin-adin mau ngajak jalan. Lah, enak mangkin. Laraken maka panugrahan sira Hyang Birawi, maka sedana angrangsuk kunang kucari ngerehang kita bersama. Nah, jani suba edene, eden duan ning suba mantan punah, dari apa yang bisa nah lautan-lautan edene, eden jani. Adi angkaran kita, matur. Aman kengken, eh. Segera. Irika sira wateking sisia prasama. Watekane sira Jambawati ngrangsuk punang. Oh, ningalaken sira Sang Hyang Darma. Ngadekaken sira Sang Hyang Catur Winasa. Ring padulang jalin. Ya, jangan salah nonton. Dia kalah pada dengannya. Ya, pengetahuan ini kan. Dia sudah pernah dengannya. Wah, kurang ajar, Mas. Wah, dia dening banyak wong jahat. Isanku bersama begitu. Lihat, lihat, lihat. Loh, kenapa dodani fitnah sih, Pak? Mana sih bersatu? Mari nak panggil pasukan kenang pintu. Mari kenang luar, mari kenang samudra, mari kenang sini pintu, mari kenang kaya. Mau dengerin kok.